Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, dèni lvmàng tìyø̄ taq nø Environmental Science svng parvt dvtøp vdue wa we kaq vgo taqkèní dvtit tvle nø dvshvnglv́m íe. Environmental Science svng parvt dvtøp vdue ma? Environmental Science svng dvtøp vdu we tvràrì mvme v̄le. Werì nø nøngmaqò mònggv̀n yachv̀ng nvng nøngmaqò vzv̀nglap tvràrì dvpvt gvzà vchak we mvtúrì íe. Mvdø̀ng vchak we mvtúrì nø kùrwàng nvng cing we bànchvtrì cíngrv̀n lúnlv́m rvt mònggv̀n taq bø̀nbung we té vtvng nøngmaq shvnvng bànchvtrì kàshvbóng mònggv̀n rvgaq yachv̀ng nø tiqni nø tiqni téwa vkatshì we shìgùng shǿngrì bé lúngì we toniò shìwvt dvmrì svng cíngrv̀n lúnlv́m rvt vchak lúngì. Vrá nø yalòng bànchvtrìò mvtú tvràrì tv́n dvgáni bø̀nbunglv́mrì nvng pvrvnalv́m dvlàrì svng shá lún kvt wa nøngmaqí vdu vbóng vtuk dø tvnùng nø pvrv̄n lúnlv́m v̄le. Vdu vbóng vtuk dø pvrv̄n lún we mvtúrì lá lúnlv́m rvt gòrgòr taq toniò bànchvtrì svng pvrv̄na lúnlv́m dvpvt dvtøp paqzí ang tvràrì hang paqzí mvkǿm mvdøprì nvng pvrv̄n tvnúngshì lùng svng lá lúnlv́m rvt vchak lúngì. Wekvt wa toniò kùrwàng svng roqgarshì nø døngngàng dø vháng vlúnlv́m lùng svng lá lúnlv́m v̄le. Vrá nø kùrwàng svng roqgarlv́m bv̀nlì vdá gø ílv́m, kùrwàng svng roqgarlv́m bv̀nlì vdá gø móngzøngcè tiq gø ílv́m vchaknge. Environmental Science í nø nøngmaq kaq svng kùrwàng roqgarlv́m nvng cing dø mvme vchak dø tvnúng lúnlv́m rvt dvkv́me. Bv̀nlì vlún vkv́ng tiq lùnglùng lúnlv́m rvt toniò kùrwàng roqgarlv́m dang taq bv̀nlì vlún vkv́ngrì mvme v̄le. Environmental Science svng gun dvtøpshì taqsórí yadang taq bv̀nlì wàlv́m rvt vlún vkv́ng téwa lúnshìe. Vpǿì we vpèmènvm chvngma ang dungcè ku èshø̀n lú ngò kvt Environmental Science nø nøngmaqò mònggv̀n nvng nøngmaqò vzv̀nglap lvpat dvpvt gvzà vchak we paqzí kàru buk tiq lòng íe. Wervt màshá mvdaq shá ràe, dvtøp ràe, cv̄nshì ràe, cv̄nshì taqsórí nøngmaq shvnvng kùrwàngrì svng mòngzø̀l døcè roqgà laq lú ni shvngbe svng oqà.